What a touch. Ilizwi lethu ke lesine sizalifumana phaa kwincwadi zikaLuka 23 ivesi 11. Inhloko ndaba ithi uYesu phambi koPilato oyiRoma. Lithi iphepha phaa ezantsi 1032. Ithi phaa ivesi yam, uHerode ke kwalempi yakhe wamenza into engento, wadlala ngaye, wamthi wam ingubo eqaqambileyo, wamthumela kuPilato. Inkosi mayisikelele ukufuna kwezwi lethu ngokude lunaphakade. Amen, Tata. Amen. Ndakabashalaba andizukwenza nto endisicaka zokukhwela nje. Apha uYesu ukwinkundla yesine. Bathi ootata abasuka nomama besuka apho, kodwa ngoku uvela kwinkundla kaPilato ebekuyo. Kodwa ngoku ujongene noHerode. Ithi phaa ngentla bekudala uHerode emlangazelele uYesu kumbona. Ngoba ingxaki uvile ekuzalweni kukaYesu, weva ekukhuleni kwakhe, weva imisebenzi ayenzileyo. Kodwa namhlanje ufumana ithuba le nto yokuba abonane naye ubuso ngobuso. Wamthi wambu ingubo eqaqambileyo, wamthumela kuPilato ngegama elithi, mna ndinguHerode andiboni ityala. Akusuka kuPilato uthi umbhali phaa ngentla, uthe uPilato ehleli kwisitulo sokugweba, futhi eqhelile ukugweba, engasuqala ngaye, futhi eqhelile ukugweba amatyala amakhulu afana neli. Kodwa phaa ngentla xa usuka mntakamathalaba kuPilato, uKhayafa uke waprofetha ngaphambili, kodwa akaziqondi ukuba uyaprofetha. Wathi kumele ukuze kufe umntu abe mnye, khona ukuze kuphila abantu. Wamthi wambe ingubo eqaqambileyo, wamthumela kuPilato. Akufika esuka kuKhayafa ufika kuPilato, uthe kubeni uba ejongene naye kwakwangena ileta mntakamashalaba. Uthi umbhali inyengezwa ngefestile, ifakwa yinkosikazi kaPilato. Waqala uPilato wothuka mntakamashalaba, ngoba akaqhelanga ukufumana isibilivana seleta. Uqhelile ukuxoxa amatyala, kodwa amthumela kuHerode. Wamthi wambu ngengubo, wamthumela kuPilato. Uthe emveni kokuba efumene ileta, uthe ukuyivula, bazali bam, wafumana umbhalo obhaliweyo othi ndinephupha ngaloo mntu. Kwaye iphupha endinalo alindonwabisi, alindiphathi kakuhle. Waqala uPilato wajonga ileta, wajonga uYesu, kodwa wahlonipha ileta inokuba hlonipha uYesu. Uthe kumjonga uYesu, wafumaniseka ikhona ingozi kulo mntu, ngoba lo mntu akafani nabantu endiqhela ukuxoxa ityala ngabo. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Wamthi wambu ngengubo, wamthumela kuPilato, ethi mna ndinguHerode andiboni ityala kulo mntu. Kodwa xa ezamsa kuHerode, wakufikelwa licebo okanye liqhinga
elithi lo muntu wangwalapha lo lo muntu ngumjuda lo ukhona umuntu lonkungweba lo muntu ngendimo kodwa uthi xa izamkhulula uba wonqina into enye into yokuba ngabamkhulule angenzanga nto mhlawumbe iza kuba ngathi u-against abantu abathile waqala into yokuba ngaba makaqala mbethe ngempama kwavela ilizwi elithethwa nguYesu uba ngaba ndithetha ubuxoki ungangeneli ubuxoki nje kodwa uba ngaba ndithetha inyani ndibethela ntonina wamthumela kuHerode akufika uHerode kuye uthi iBhayibhile bekudala emlangazelela ukumbona bekudala emlangazelela ukumbona kodwa wamthi uhambe ngengubo eqaqambileyo kodwa phambi kokuba amfake ingubo uthi uqala